עס איז באוויסט א שרעקעדיגע מעשה פון רבי זכרונו לברכה ווי דער רבי איז אוועק אין מורא'דיגע בכיות מען הערט דאך אויף די tapes, ובפרט ווען עס זענען ימ'ען יאמערליכע בכיות אידן האבן זיך געווארפן הונ טויזענטער אידן צוזאמען האבן זיך געווארפן פאר געוויין, א איד מיין שוואגער זאגט מיר אלץ, איך בין געווען א קליין קינד איך האב נישט געוואוסט וויאזוי עס צו handle ן, איך האב געמיינט מענטשן לאכן, געזען מענטשן וויינען, געווענליך זעט מען נישט עלטערע מענטשן זאלן אזוי וויינען. און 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 קען זיין אז וואלט געווען אביסל עלטער וואלט ער געדענקט די שלש סעודות אדער הושענא רבה דרשות וואלט ער געדענקט, אבער מיין דער שוואגער פאר די צייט איז שוין געווען ער געווען א יונגל, ווען דער רבי איז א קליין יונגל ער האט שוין נישט געדענקט די גרויסע בכיות הושענא רבה דרשות, און דא קומט די לוויה איך האב זיך געהערט קאלן פון אים און איך זעה ווי אלטע אידן adults טאטעס און זיידעס ווארפן זיך געמיינט איך האב געמיינט איך האב נישט געוואוסט אז מען וויינט צו מען לאכט ווי קען דאס זיין? און ס'איז באוויסט אז מ'האט נישט געזאגט פאר ריבניצער רבי האט מען נישט געוואלט פארציילן, מ'האט אים ענדליך געוואר געווארן פון די לוויה, האט ער געזאגט און מורא'דיג פארטראכט א לאנגע צייט, האט ער געהערט רבי יוחנן שמחה פליישמאן זיין לעילוי נשמת זכותו רבי יוחנן שמחה האט זיך אסאך געדרייט ביים ריבניצער האט ער געזאגט, ריבניצער איז געווען אין סאנדערס האט מען אים נישט פארציילט אז סאטמאר רבי איז אוועק, מ'געוויס גייט עס נישט אויסהאלטן, און און און. צוביסלעך ביי איינמאל ביי שלש סעודות מ'האט אנגעזאגט יעדן איינעם קיינער זאל נישט פארציילן פון דעם רבינ'ס הסתלקות ווייל גייט נישט אויסהאלטן אבער איינער האט זיך פאררעדט ביי שלש סעודות מ'איז דארט אלעס געווען דארט צוואנציג זייער שפעט צוואנציג אלעס געווען צוואנציג אזייגער און שלש סעודות מוצאי מוצאי שבת האב איך געהערט פון ר' שמחה פלייש איך האב געזען געדרוקט די מעשה א טראפ אנדערש אבער איך האב ענליך אזוי געהערט ס'איז געווען שלש סעודות און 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 איך מיין אז ס'איז שוין געווען אלס אין סיגעט און נאך יא געווען אין אלעסאנדער כ'ווייס נישט פונקטליך. און ס'איז געווען זייער שפעט שוין, האט זיך איינער אנגערופן מען דארף בענטשן ווייל איך יאג מיך, מארגן איז די הקמת מצבה ביי סאטמאר רבי'ן, מארגן איז די הקמת מצבה מען דארף מען דארף אויפשטיין מען דארף מען דארף אנקומען קיין מאנרא, און וואס? דעמאלטס איז ער געוואר געווארן, האט נישט אויסגעהאלטן, נישט אויסגעהאלטן, נישט אויסגעהאלטן, און פארטראכט מורא'דיג לאנג, סוף האט ער זיך אנגערופן אז וואס האט מען נישט געזאגט, איך וואלט געקענט אויספועל'ן נאך פינף יאר. און ווען ווען איך הער די statement לעכערט מיר ס'הארץ ווייל איך וואלט געקענט געדענקן וואס געווען א קליינגעלט די רבי איז אוועק נאך נישט געהאט קיין פייס אבער איך די רבי וואלט געדענקט נאך פינף יאר וואלט איך אים גוט געדענקט וואס האט מען נישט געזאגט וואלט אים אויסגעפועלט נאך ווען איך ווייס וואלט איך אים אויסגעפועלט נאך פינף יאר דאס הייסט ביז תשמ ד און נאכדעם האט ער געזאגט אז ווען האט ער זיך מורא'דיג לאנג פארטראכט ער זאגט אין הימל האט מען ערווארטעט סאך מער טרערן אויף אזא צדיק. ס'פעלט אין הימל טרערן, סכום פון טרערן, מ'האט ערווארטעט סאך מער טרערן, מ'זאל זען די רבנים וואס זאגן דרשות פאר פרויען, זאלן זאגן הספדים פאר פרויען, פרויען וויינען שנעל, וועט ער צוקומען צום ים פון טרערן וואס מ'האט ערווארטעט אויף סאטמאר רבינ'ס הסתלקות. כ'האב געהערט די מעשה, די סאמע סארס אנוש. שטייט דאך, אונז גלייבן דאך אין חזל, הקדוש ברוך הוא. 4 more 845 351 0151.